Otro día más, señores, en medio de la laguna de Lake World, con el compra calambres. Allá Raba y su hijo, el Junior. Primero de la noche, señores. No traen. Ya está en vivo en el Facebook, güey. Más vale que traiga un güey, no te va a dar vergüenza. Sí trae uno, señores, no del tamaño que estamos acostumbrados los pescadores profesionales, pero ya jala para la fritanga.